Алтай Имандағы Харағайлар арызындағы Харахустынағы лагерінде бастағы тынық тұзы тоғыны пастады. Мұнда республикадағы артық шайылған өткін тазы көпалалы ойын қонықтық сөберлердегі күш спалы тынынша. Хакасин өгірдік базы науқы министерстізіні Хабазинан күл мұнда үзін жүзін ең бастағы шықтыстар академиясы атты тіл сменізі азылған. Ол үгірдікді тынақ шоғылтып көстігінің апарылша. Үдік бұ керекті өткен аралша, тексі Россиядағы ұлғанарының, пазашитерінің шөрімі. Аны үн бөгіні болша, Хакасияда жұрты қиға апалаларға, аймақ шонар культурасын, паза тілін үгірінергі, хабызық берергі. Пүл лагерді түрт тіл үгірінілші. Алты отряд үдік ұларны хостері шарф барғанар. Аймақ шасты олғанарның 12 аймақ пүстік жәт 9 апарылша. Ол санда шыр суын ақынары, қазық шүртос қатартары, нанжылас бірлері. Базада басқазы. Ол ақыз жақтыр күнің сай, үртіні ерге тері на біліс алшалар. Түртінші отрядта үн күстік хакас тіліне еділше. Мұнды балаларыны важатай воспитателер, пост тілін арлерға көніктіршелер. Хакас ойынарының таныстыршалар. Лагерді постың 9 өтіріп шақын воспитатель важатайлар келісшелер. Ол санды ХГУ-дағы студенттер бар. Мен үзінші курсты өкіріншім. Практика хостра пұшылды важатай тоқыншы. Менің түртін жатырат, өтсіз палы. Олардың арасында хиға өткін палылыр, хайзылары олимпиадаларды, конкурстарды аралыс қылыныр, база ұлық шиңіз алғыныр, бөзіксінге сықыныр. Ұлғынырны өттірттірге лагерзер Ақбының аймақ алжылар келпары біз шалар. Шетігін театрының артистері, Хуза өгірдік бержен біргістер базада басқызы. Республикадағы артық шайылған ұлғынырның 9 апар шатқан Альтаир Хакасия күн үдік мінді алжы болған. Ол түрт аймақ ашықты, ол ақыз жақтырға мастер-кластыр берген. Тасқар ұлғынырны бастағы емдік болызын берерге өгірдіканыр. Тұзылы өгірді оға қыны апарылған. Хайдығда тұсты ұсыны біз қайыл болпырзы ұлғынар қорық пен нода кізе болыс берерге керектар. Таланттық балаларға, үнді тұнанырға үкі әнжі қынығы. Хакас көп терінің ойны пілшеткен кізе, біре өлігін ерлерді бозының чаяшы өзін күйіс берерге ұңдай таплы бірша. Мен өзінші хайти лагерді келген. Мұнда қынығы мероприятиялар ішем, паза спорт, волейбол, футбол, баскетбол, ойнап шабыз. Бұл лагерзер пастағызына келген асқыстағы күрінші София Орешкова. Мұның алынды ол асқыс айманды тананжан қолған. Ол үгірдікді шақсы шедігілерге шетші. Мұнды дізен Хакасияның, Прай Пұлғынарының, олық осқас өткін олақыз жақтар шылыс барғанар. Мен асқыстағы лицей-интернатта үкретшім. Орыс тілінің олимпиадаларында аралысқам. Түртінші отрядсыр қайды Хакас тілінің үкіріншілері барғам. Харахус лагерді тынынған ұлғынар бұсқа күз керініп аларлар. Тайғыдағы арақ кенің тынып, қазықтарын пүктерлер. Көп тұзалық біліске пай паралар. Бүлгі шайғы оларының сағызында қашынғада қылар. Антонина Тамычакова, Алексей Бурнаков, хабарларға.